Ni gbilisi tibili o nia nyam ni kaman a ku di bindirigu maa di tu ni a yi dunia. Ka m mi lihi kaman di lala shiri be o suhu ni, domin ti niŋ Dagbanli puuni ni biɛhigu puuni, daadam yi ti niŋdi bindirigu ni di kpe daadam puli ni, nuhi ŋɔ di chihiri din ni kpɛbu balee di furibu. To di zuɣu di muɣisi ma pam din nyɛ ni bɔha yo binshɛɣu ka ŋaani maa. Muɣisi ma pam domin wai Maliki, Maliki. Ma dabiɛm ni gbaai ma pam ka mali ya ka o zaŋ bindirigu na ti zala ka o nubil lɔri ayi ŋɔ. Nyini ŋɔ ka o bɔri ni o ku bee? O, ma. Mi ya a, a, ka di di nyɛ man Maliki man m baɣa ni beni. A dama man nyɛ n tariga ka a mi. Di di nyɛ man di naan ku muɣisi ma nyini. A mi a yuli di nuhirigu ka o boonda. M ma ka a yɛl o wula? A mani n kani lee ka a ti bɔhi ma, n dii ku tooi dee n kpɛri sunsuuni ka di pala n bɔhi a mi ka niŋ a di shaawara. Man ŋɔ na ti buhi o. Man ŋɔ n yaɣi ʒiri ŋmabu. Maliya! A Maliya! Man noli ŋɔ yaɣi ʒiri ŋmabu. Man mi noli ŋɔ di bi mali di ka saɣimbu. Di bi mali di ka saɣimbu. M mi bɛn chɛ ka maliya dabiga ka niŋ halaka. Hii, m bɛn chɛ maliya ka o dab, m bɛn zo o soya ka o dabiga labi ka chɛ ma. Maliya, o ni boli bɔ? O ni boli bala? Yaa ma m-bala, n gba ma m-bala. Maliya, o ni boli bala? A ma m-bala. A yɛlila yɛtɔɣ shɛli ka m bɔ m mini la din kaari lee n-lab yɛli. A yɛlimi ni m ma m-bala, a gba ma m-bala. Boo! Wani n-dɔɣi ma? M binzɔrigu m-bala. M binzɔrigu nyɛla a bo. M binzɔrigu nyɛla a bo. Ka wula ka a duɣi bindirigu na nti zali? Ka a zaŋ bindirigu maa zali n-to n-zaŋ a nubihi ayi ŋɔ nubihi lɔri ŋɔ ka di nyɛla di dihimi firi din ni, ka n yuli n-ku yirina a noli ni ni n di ka kpi. Maliya taali bɔɣa n-tuma. Ni hal mani ŋɔ. Taali bɔɣa n-tuma a Maliya. A ni kuundi yurilim shɛli tiri ma maa, dini m-bala. Laa ka m ma kana ti yɛl a. A'a, ka m ma ni ŋma ma ʒiri. M ma ni ŋma ma ʒiri maliya. Bra Malik, n ni ku saɣi zaŋ binshɛɣu niŋ a, n ku saɣi zaŋ li niŋ m ma. Wula ka yɛn zaŋ bindirigu ti o? Ka yɛn zaŋ n nubihi lɔɣu ŋɔ n-zaŋ tim bindirigu Niŋ bindirigu ka o bindirigu o nimbihi ayi ŋɔ n-nya a ni zaŋ bindirigu zali ka a nubihi lɔri ŋɔ ka di furi din ni. Ni ka a noli ku nyɛla zuɣusigu Koi! ka dim ka kpi. Bra Malik, ni a bindirigu ni m ma yɛli lala. Bra Malik, ka man bi mi ni yɛn yɛli yɛltɔɣa maa shɛm. A ka yɛltɔɣa shɛli ni a yɛli domi o nyaami o yi di bi nya o naan ku yɛli li. Bra Malik, a yi di mi binshɛɣu din beni, a naan ku yɛli ma a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa. Dabiɛm beni ka yi yɛli ni dabiɛm kani ka bɔni Yɛlimaŋli ŋuna n-sahi ba o bindirigu maa. N ni ku zaŋ a dini chana, n sahi ŋuni ka n sahi gba ka naan zaŋ a bindirigu chana. A mi ma ni niŋ ma shɛm. M ma ŋun bi chɛ ka n yi n-naai gba, o kpuɣila bindirigu maa n-doli n nyaaŋa n-zaŋ li yi nti kpaai bahi. Lala ka m ma niŋ ma, ka n chana. Shɛli a yɛn ŋmani pa o m-bala. A ni ku ka yɛtɔɣ shɛli ni a yɛli, ʒiri ka a ti ŋmari piri o. Braa Malik, n ku saɣi ŋma ʒiri pam. N ku saɣi, bɔɣa yɛn ŋma o ŋma ʒiri pa o ka deei. Lala ka m ma niŋ ma, amaa ni kpɛna maa m bi yɛl a. Di nyaaŋa ka o ti lan doli na nti ŋma ʒiri ŋ-ŋɔ pari ma. A shɛhira n-nyɛ dini? Rahman ni, Man shɛhira lan nyɛla Naawuni. N shɛhira lana di nyɛla Naawuni. N ku saɣi ŋma ʒiri pa o. Zaɣ kurili m-bala, n yi ŋma ʒiri pa o, shɛba ti ni ti ŋma ʒiri pa ma. Man ku saɣi ŋma ʒiri pa o, n ni ku saɣi zaŋ binshɛɣu niŋ a, n ku saɣi zaŋ li zaŋ niŋ ma. Ka o ti ŋmari ʒiri pari ma ni n zaŋla n nubihi lɔɣu ni n tim a bindirigu ni, ni ka booni a yuli, ni n ku a ka deeg o. Ka a zuɣu ka m be yili ŋɔ? A zuɣu ka m be yili ŋɔ ka ti lan yɛn ku a ka di kaman ka di pahi ma bo? Brahma ni tɔri viɛla, m ma ŋun dee yɛli ni n niŋla tim niŋ bindirigu ni. Bee n poison a bindirigu maa na nti zali a maa ka o kana nti ŋa lala ʒiri pama Ibrahim Alik ka a deei li to di pa taali di biɛla n deei ya. Maliya mi gba yɛtɔɣa maa di ŋmanila hankali biɛla dini. M ma dini ŋɔ ka n kuli ni gbuba ka che ma ŋɔ ŋuna o suhu ku yiɣisi bahi o bia zuɣu ka wula o yɛn chami pɔŋɔ din ka Dagbaŋ ŋɔ pun yɛri ni dee baa bi dimdi o. Dabiɛm kani ka pɔnzɛbu yuŋ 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 Dabiɛm beni dabiɛm beni Bɔ ka a sɔŋ duu ŋɔ ni yɛn ka ti kpɛri ma na Ka so ŋun nyɛ doo. Ma waari tu a ni bɔri binshɛɣu maa din kam bɔri ka kpɛma. Maliya, di ŋmanila a nyami ka kpɛma na shɛm maa. Maliya, zuŋɔ ka yɛn baŋsa. Yɛn zuŋɔ ka yɛn baŋsa. Paai maa nini ka chɛ ma. Yihi maa nini ka chɛ ma. A nini kpɛ ma pam nti yaɣi. To mi bɔrimi ni n yɛla ni ka a kpee n-ku nyɛ ma binshɛɣu kam polo. Hali mani n-daŋ a na dunia. Hali a ni be yili ŋɔ ninvuɣ so zuɣu maa, m bia maa zuɣu, maliya, o ku tooi mɔ ma gba kaman mɔri ma shɛm maa. O ku tooi kpɛhi ma nini kaman kpɛhiri ma nini shɛli maa. Maliya, zom ma dabiɛm, zom dabiɛm ni mani. Zom dabiɛm ni mani. M ma Waariyatu, m bɔrimi ni m baŋsa ka a baŋ ni a ku dundɔŋ ŋɔ zaa man yidana maa, a ku tooi A ŋmari ʒiri o. Yaa ku tooi mooi. Yaa ŋmari ʒiri pam. O A lan suhu n-je. Lala. Ɛɛn, ʒiri la ni nya. M ma Waariyatu, a yi tilindi ma, bɛn ʒila a nayili ka bɔhi a bɔhisi ka a ku tooi labisi. Maliya n ʒini man Waariyatu nayili. Yaa bee n-neei biɛɣu Maliya ti ʒini nayili. M ma Waariyatu n zɔri a dabiɛm. N zɔri a ti pam. Mama pun yɛla yɛn zɔra. Salima yɛtɔɣ shɛli n-muɣisi ma pam ka n ni doli ti du n kani nyɛ ka n ni zaŋ paai ka a sɔŋ ma lala yɛlimuɣisili maa puuni ka bɛ nyɛ ninvuɣ so ŋun ni sɔŋ Maliki. Ka paɣa maa ŋun nini kuli bi tiɣi ma hali ti paai tariga. Ka paɣa maa ŋun bɔri ma noo ka zɔri mi duri puuni. Ni ŋuni n-nyɛ ma o ku yɛn silim ma. N ku silim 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 ma hali ka n ti ku lan ka jili ji ka n ti ku ŋmanila vɔɣu bia maa sani. Ka yɛlli la muɣisi ma hali ka niŋ ma gɔgaliga hali ni yɛra ŋɔ. O biɛhigu maa yi ti chɛ ka m baŋ li kaman dee kai bia maa binshɛɣu n-nyɛ o ka lee zilisiri li n-suhu suhu maa di dii kpahim neema ŋɔ maa n saɣim ʒila duu ni sa bi baŋ bia maa ni doli dundo shɛli kpɛna dundoli sa bi yooi ka o kpɛ ma na duu shɛli sa nyɛ bia maa ni labi ma zilim shɛŋa. Ka di nyɛla niŋ ka o lee nya n-zali o nyaaŋa ka yɛli a yɛltɔɣa. Ka shee o lihi ka dɔɣim bee ka o ni tooi nyaŋ ma bee ka o ni tooi niŋ ma kaman o ni bɔra. To ŋɔ maa ka yi ko yɛn nya ka so bi nya ka nyina ti niŋ biɛlisi ka bɛ yɛn yaa kaza yaa kaza yaa kaza yaa kaza. Amaa o ni niŋda shɛm la ŋuna bi N tiɛha Naawuni ku namla bia maa ni o nini kpɛm o ma ni taba. O nini kpɛm o ma ni taba o nini kpɛm o ba nim taba din zaŋ tariga ma ŋɔ lala niriba kaman bɔri ni mali ba Naawuni zuɣu lala niriba kaman bɔra kaman niŋ gɔra ka tuuri ba o ni niŋdi maa dini ka a bia maa yɛli. To di ŋmanila bia maa ŋuni n-lee dɔɣi o. Di chɛ ka di muɣisi a. Di ŋmanila ŋuni n-dɔɣi Maliki. Di chɛ ka di muɣisi a. Hali nyama o ni kuli zaŋ o kpɛna dundɔŋ maa ni Salima ni yɛra ŋɔ a daa bi nya ka n biɛhigu be. Ai, man ni nya maa, n di daa bɔri ni Maliki ku lan tooi yi sambani polo ka binshɛɣu simsi ma ni. Shee ŋuna. Shee ŋuna. Bɛ bɔri ni bɛ ni bibihi timsa nya ni bibil kuti. Ashe ninkuri kuti bɛni mi. Ya ninkuri kuti gba bɛni. Di chɛ ka di muɣisa. A ni ku dɔni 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 nti tihi niriba yi pa mani n-sɔŋ so ku tooi sɔŋ a ka zaŋ lala fɔbila maa na nti sɔŋ a. Di saha n na ti yɛn a zuhi ma maa. Eh, ma mi pun zami yaa bɛ zuhi ma ka n tim n toli. Ka a ti zuhi. Maliki ŋun mini bia maa zaaha yɛtɔɣa kamani n yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ di ŋmanila kamani wula ka maa bihi ni yi zaŋ n bo ni wɔdeesim bee feela ka niŋdi maa man bi lihi ka bi yɛtɔɣa ka di ka di na bi mi ni yɛn zaŋ ka di bi piiri man luɣi shɛli polo di bi muɣisi mani n chɛ ka a suhu ʒiya n chɛ ka a suhu ʒiya. Ni na kuli wum a ni niŋdi shɛm ŋɔ maa gba di na larigi n ni ka kahigi ni na ko yɛn yɛli man na bi mi bia maa di shɛli din sa niri ŋɔ ni kpuɣi napɔŋ kpɛna to n sa kpuɣi napɔŋ kpɛna man dii kpɛna n ti zaŋ nimbili ŋɔ n lihi o ti yi lihi taba o yi yɛli ni kaman yaa o dee o sɔɣi so nyɛla yuɣimpini gbaŋ to man kpa ʒɛrim nyɛla laŋ man kpa ʒɛrim di nyɛla laŋ chɛ ka a suhu ʒe di chɛ ka di nyɛma yimo yɛla ni maliki mi yɛn niŋmi ka ʒim ti tabi dama n yɛn garigi o paɣa maa ka o zaŋ o nuu taɣiri o zaa kani. Ee, din ni ni mini di ku nyɛ shɛm m-bala. N chaɣ n zala soli. A yi ŋɔ zaa yaa yiya. Ai, bɛ yaa yiya ka n deei. Chaɣ n zala, di chɛ ka di muɣis a. Ma a doli kpɛma. Hey, dabiɛm beni. Dabiɛm, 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 dabiɛm kani ka bɔnzibu yuŋ. A nyɛma maa dabiɛm gbaala o. Di chɛ ka dabiɛm gbaala. Ka nyini ka n bɔri ka kpɛma. To amaa a yi bɔri shɛm ka bɛ nya ka nyɛ juuna zaɣ yiɣisim bala. Ni bɔri so maa m bi nya o. Ni nya a maa ni di niŋ viɛnyɛla ti ma. N zaŋ lahibali shɛli ni mali ti a bee ka bɛ kum ti nya n vulo ka baŋ ni waɣa bi ʒi. Pumpɔŋɔ bihi di kpe shinshɛɣu maa ni a mi ni niŋ shɛm kpɛna duu maa ni ti zaŋ a yɛla ni yɛn yɛli shɛm ti yɛli ka bɛ Yi pumpɔŋɔ bihi, bɛ yɛn dɔɣiya mi ni bɛ wumsiya ka yi sa ti leei dahin shɛli kpamba. Ka ban diri wahala wumsiya maa n-kpɛhiri ba nina. Wula ka n ni su o yili ka zal o zaligu ni nyɛ shɛli, ka nyin bidibisi n-tahi ti zaa amma. O ni bɔri shɛli, ka o niŋ o ni bɔri shɛli. Ka nyin bibilifu ŋɔ yɛli ni a yɛn dihila a ma vi. To n bɔrimi ni a baŋ yaa ni a nya a ma ka bɛ ni diɛmdi so m-bala. Amaa dumi ba ninvuɣ kara. O ku tooi be tinim ban ʒiya ŋɔ kom ni n-dihi o vi. Amaa nyin ŋun ʒiya ŋɔ, ni yɛn cham ka a naan bo paɣ so n-ti a biɛli maa ka o kana ti dihiri n yikpɛrilana maa vi shɛli o ni dihiri o maa. Ti yɛn cham ka o kana ti nya a vuli ka a taba ka bɛ saai ya kɔŋ chaŋ duu maa ni. Nyama, a nyɛ nyini? A bɛnibu yaa, di kaai ma suhupiɛlli. A kpibu, di mi ka o suhu saɣim. N yɛn chami ka nyama, o ŋuna niŋdi binshɛɣu ŋɔ. N ka Ismail a ni tooi niŋdi binshɛɣu maa yaa. Pa ni ku yɛn kɔŋ ku shɛba n ku a. To yi ʒini. N bɔri mi ni a lihiri ma ka m mini a nini tɛri lihiri taba ka n yɛl a ni yɛn yɛli shɛm. N suhu ni bɔri ni n niŋ a shɛm ka n niŋ a, so mi yɛli ni n chɛr a ka n chɛ a. A nya lala a biɛli paɣa maa ni, to a yɛn baŋ ni sheeje n-nyɛ o. Yi ti labina bee m min a nina ayi ti lan pali taba, to dindali ka a yɛn baŋ ni bɛ bi ŋmɛri so, bɛ bi daari o kudo. A ni nya vi shɛli n yɛn di a ma maa, eh? O yili ŋɔ kundi daa mali fitiila n-yɛli mi o na ku kuna. Ŋuni n-nya? N daa ku nyuumi m beli maa paɣa maa ni daa kani maa ka n nyuumi la paɣa maŋli. Ka a daa paai ka nyini n-tu ni a bo paɣa ti o? Yi tɛhi ni yi ni bo paɣa maa a ma bɔri li mi? M mini ni ma je, m mini ni ma je. Ni karo. Di karo chɛli. Karo. Ku chɛli o chɛli ka o be yili ŋɔ. M bɔri o yili ŋɔ biɛhigu pali. Hey, dabiɛm beni. Dabiɛm, dabiɛm, dabiɛm. Hey, dabiɛm beni. Dabiɛm, dabiɛm, dabiɛm. Dabiɛm kani ka bɔnzibu yuŋ, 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 yuŋ. Hey, dabiɛm beni. Dabiɛm beni. Din bi paai so ŋun nyɛ doo nyɛ doo. Hey, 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 Wariya tu. Anabi nya. Hey, waari ya. Hey, Salima! Jɛli putɔɣu. Dabiɛm beni. Dabiɛm, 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 dabiɛm kani. Ka bɔnzi bi yuŋ, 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 yuŋ. Ee, dabiɛm beni. Tumya din viɛla. Dabiɛm beni. Ee, din bi paai so ŋun nyɛ doo, nyɛ doo. Hey, hey. Da tumbu bi viɛla. Ee, waari ya tu. Anabi nya. Ee, waari ya tu. Hey! Salima. So yi chɛmi ka a nya binshɛɣu a ni na ʒi nya a biɛhigu ni. To a ni na ʒi nya binshɛɣu yi chɛmi ka a nya. O ni ku booni ma Salima Salima Salima. So ka yɛn chɛ ka a baŋ ni Salima n-ʒi. Pua ka ti kɔrigu. M baŋ a ni yɛli shɛm maa. N bɔri ni a boli o ka o kana nti zani kpe ka ti kɔrigu. Malik! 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 Baba picture. Ate wo tutu. Ate wo tutu. Zamtuma. Hey, dabiɛm beni. Dabiɛm, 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 dabiɛm kani. Ka bɔnzi bi yuŋ, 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 yuŋ. Ee, Dabiɛm beni. Salima, Dabiɛm beni. mani di tu ninkɔrigu. Domin di ni ninkɔrigu ka ti ŋmanila nini taɣa. Ŋun nyɛ doo, nyɛ doo. Di yila. Hey, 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 hey. Wariya tu. Ku chɛ ka o dabi la ka a ŋma Anabinya. Hey, wariya tu. Jɛli putɔɣu. Hey, hey. Hey, dabiɛm beni. Dabiɛm beni. Hey, hey, hey. Dabiɛm beni. Dabiɛm beni. Do so ŋun pili taɣani. Ŋun mini la dunia zaa m-bala. Hey, wariya.